Okay. Wait lang, inom la ak hin tubig, ah. Hi ako, it akon praise report kan Lord ay i-share ko la an akon, share ko it akon nahibaroan han Sunday, han akon buhat. Han Sunday, kay ikatulo kita ka semana na nga Sunday, nagkuan ak, nag-serve ak han kabataan, akon teacher han kabataan. So, it pagse-serve kasi nam didto it kabataan, duduha kasi it service didi ha amon, 9 a.m. ngan hin 11 a.m. So, nga duha nga kuan pag magse-serve ka. Tapos, han 9 a.m. kasi, upat la nga bata an in-attend kay, di ba, summer vacation, daman nagpapauli it ira mga, or it ira summer vacation. Tapos, han 11 a.m., nag-serve ak. May ito kabataan, may ito bata nga, diri talaga hiya nakikihalubilo nga ito la hiya it harayo, karuyag la niya may niya upod. So, di ba, iba-iba talaga it kaalangan hit bata. So, nakuan ko nga, pag makadto ka talaga, magse-serve ka, kailangan prepare ka, hit im, prepare hit im heart, hit kabataan, kasi iba-iba talaga it ira needs, it ira kaalangan. An amon naman topic, kay nakapag-service ak naman, nakapag-church ak ha 9 a.m. since gutay man la an kabataan, nakapag-service ak. An amon topic is from Romans la gihapon. Romans 12, 1 to 20, an amon topic. So, an ako an kasabot ngahaw hit pag-asa ba? Hit pag-asa ta kan Ginoo ko siya it amon series. Pero kung sa Tagalog, ay, nababasa ko Tagalog. Wait, kuha ko ng Bible. Wait lang, babasahan ko. May ko babasahan nga verse dito. Open ko la it Tagalog nga Biblia. Ano, Romans? Siya. Mga taga-Roma. Mga taga-Roma 12. Babasahan ko na la it 19 ngada ka 20. Basahan ko, 19 to 20. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." Kaya kung nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Kung siya'y nauuhaw, painumin mo. Dahil kapag ginawa mo ang mga ito, mapapahiya siya sa kanyang sarili. Di ba kasi, an amon didto topic is about hit pag-asa. Kung babasahon ta it bug-os nga entire Romans 12, di ba? It regalo hit grasya ni Ginoo ha aton, hit aton kinabuhi. Di ba? It nga pag-asa nga naghahatag ha aton hin, kumbaga, hin gasolina, kay, di ba, hin gasolina para hi kita in magkamay-ada hin pag-uugali nga karapat-dapat hit pagkulaw hit aton Ginoo. Kaya ngani nasugad dida hit kuan, it title nga Romans 12, nasugad naman dito, a living sacrifice. Ano ba it sinisiring nga living sacrifice? Di ba, pinatay na nim an im sarili. You are dead to yourself. Pinatay na nim an im sarili. Living sacrifice, nga diri ka na namumuhay han im dati nga pag-uugali. Kun kasi dati nim nga pag-uugali, an nagfi-fuel ha im, an naggagasolina ha im, an imo greed, an imo kainggit, an imo galit, an imo sarili nga emosyon. Pero yana, it nagfi-fuel ha aton, it naghahatag ha aton hin gasolina hit aton kinabuhi, it grasya na ni Ginoo, it mercy na ni Ginoo nga kaya nasugad dida ha 19 to 20, asya nga, asya it akon karuyag i-share. Kasi, di ba, hin may-ada ta kaaway, it aton karuyag nga response, or pag may ta kinaaringtan nga tawo, it at karuyag nga response, or it at una nga response, gumanti kita, di ba? Vengeance, revenge. Tapos, pero nasugad dida han ginbasa ta sa beautiful verse nga parang maupay hiya nga daily reminder. Kasi, let us be all honest nga parang, talaga, Lord, parang imposible man nga pakakaunon ko pa it akon kaaway hin nauuhaw, di ba? May-ada ngani sinisiring nga kind nga saying hit English nga diri literal nga, pero nasugad hit English, "Kill them with kindness." Ganon. So, parang babulis ka pinaagi hit kaupayan. Kasi nasugad ngani didi hi Paul nga pati hi, dahil kapag ginawa mo ang mga iyon, mapapahiya siya sa kanyang sarili. Kaya ayaw kita pagpapaperde hit at mga sarili nga mga kaaringit, di ba, hit aton sariling emosyon. Kaya ngani nasugad, it nagfi-fuel ha aton, it nagagasolina ha aton, it mercy ni Lord, it kaluoy ni Lord. Kaya permi ta ipag-pray nga, Lord, tagi kami permi hin imo grasya, nga magkamay-ada kami hin abilidad, hin kakayahan, di ba? Kasi kakayahan ta nga makapaghatag kami hin love hit iba nga tawo, nga genuine, nga wara nam iniisip nga kapalit, nga diri kami naghihiganti, nga diri kami nagtatanim ng sama ng loob sa kapwa-tao, di ba? Kasi didto, mararanasan ta it, mabubuhat ta it, dara hit grasya hit Ginoo. Isipon na niyo yana, yana nga nag-iiristorya kita. Yana nga naging Christian na kita, may-ada hit mga sitwasyon hit aton bagay nga maa-amaze ka, nga masiring ka nga, "Grasya at ni Lord." Kasi, dati, kapag may-ada nim kinaaringtan nga tawo, it una talaga nga maiisip nim, karuyag nim maghiganti. Pero yana nga it nadaloy na hit aton kasingkasing, it nadaloy na hit aton kinabuhi, it nakapot hit kinabuhi, it grasya ni Ginoo. It at una nga nagiging reaksyon na, 90%, it at una nga nagiging reaksyon na, "Lord, buligi ak," di ba? Di ba, asya nga it sinisiring nga grasya ni Lord, nga diri ta na inuuna it aton sarili nga desisyon, sarili nga kakayahan, which is pride ta kasi it hiya. Di ba? Ginbag-o na kita ni Ginoo, kaya nasugad ngani nga an title han Romans 12 nga living sacrifice. Living sacrifice in a way nga nabubuhi na kita hit pag-asa, may-ada ta na purpose, may-ada ta na meaning hit kinabuhi, namumuhay na kita hit paningin hit Ginoo nga punong-puno hin pag-asa. Di ba? Diri na kita namumuhay hit aton sarili la, hinahatag ta na it aton sarili para kan Ginoo. Kaya pag may mga sitwasyon didto sugad han aton ginbasa kanina nga, dida kita hit mga sitwasyon nga talaga karuyag nim pairalon it im sarili. Mabalik kita nga kay kun ano nga yaani kita ha kalibutan. Kay may-ada ta purpose, which is aton purpose is mamuhay dida kan Ginoo. Diri kita mamuhay hit aton sarili, di ba? So, kasi kun namumuhay kita hit aton sarili, kapag may kinaaringtan kita, mabulis kita, di ba? Kasi it aton pinoprotektahan, it aton sarili, it aton sarili. Pag may-ada ha aton makikiaway, makikiaway kita. Kasi namumuhay kita hit aton sarili. Therefore, kapag namuhay na kita para kan Ginoo, may-ada it aton purpose, babalikan ta it aton purpose. Kun ano kita yaani, nga may-ada ta meaning hit aton kinabuhi. Nga yaani kita para kan Ginoo, nga nabuhay kita dara han aton Ginoo. So, kaya ngani, nasugad naman kita han ika-2, di ba, nga bersikulo han Romans 12. Kuan in hiya, parang naging favorite ko in hiya nga verse han una ko in hiya nga nabati nga Romans 12:2, han graduation ni Bibi. Siya kasi an ira hin topic nga, ayaw kamo pakikiayon hit daloy hit kalibutan, hit pattern hit kalibutan. Asya kasi an kuan han ira speaker han graduation ni Bibi. First time ko didto nga mabati nga verse nga. Oh, asya nga tanayo kuan nga, di ba, kun ano it daloy hit kalibutan, kung kunwari nga sugad yana, nasugad it kalibutan nga ayaw papatalo hin ginaagrabyado ka hit im kaaway. Di ba? Asya kasi it kuan yan hit kalibutan. Ayaw papatalo, ayaw, wag mong hahayaan na apakan ang pagkatao mo. Nasugad it kalibutan, pero nasugad hi Lord nga, hayaan mo ako na maghiganti para sa'yo. Kasi diri ka na namumuhay para hit im sarili. It nagyayakan la hit, ngan it naayon la hit, hiton nga ginyayakan hit kalibutan, hi namumuhay pa hiya para hit iya sarili. Di ba? Kay kita yana, naayon na kita nga diri kita namumuhay para sa sarili lang natin, kundi para sa Diyos. Diri na kita masugad nga, "Ay, mabulos ak. Kailangan mabulos ak." Ngina diri na kita nasugad, di ba? So, praise God, di ba? Kasi asya it an regalo ha aton ni Lord nga kaya ta na it labanan, kaya ta na nga ipagsa Diyos it ngatanan. Pero di ba, nasugad man, ano man it yana, it an pagbubuhaton, kailangan ba palagpasin namin lahat? Kailangan ba it nga, siring pa hit English, ito-tolerate? Pag sinisiring ito-tolerate, hahayaan mo lang nga diri nim pakikialaman, diri ka magbubuhat hin action. Diri, kunwari, paano kun it nga tawo is kumbaga, it iya ginbubuhat, diri na nakakaupay talaga, paulit-ulit, paulit-ulit, ano, hahayaan mo lang nang hahayaan. Di ba? May-ada hit mga proper actions. Diri man it hi Lord bungol, diri man it hi Lord napiyong, di ba? Kaya nga nasiring niya, "Hayaan mo ako." Pinagpe-pray ta it kan Lord kasi hi Lord nagte-take action. May hit niya ginbubuhat. Diri man hit aton inaasahan, diri man hit inaasahan hit mundo nga pagbubuhaton ni Lord, di ba nga diretso kuan nga hi kita, it aton kasi karuyag pag may ta kinaaringtan nga tawo, karuyag ta diretso mawara, di ba? Asya kasi it aton kuan, hit makamundong bagay. Pero it kan Lord, hi Lord kasi, yana nga nagtutubo ak bilang Kristiyano, it akon na nare-realize kan Lord, praise God. May-ada ta mga problema nga diri diretso nawawara, diri diretso niya ginreresolusyon. Kay ano, di ba, sugad han aton topic last week. It aton karakter, ginbabag-o ni Lord. Kay may-ada ta didto, nababag-o da man ha aton. Gintututdoan kita niya kung paano ba naton hahawakan it nga mga sitwasyon. Kasi mamaya, an nagko-cause ngay-an or an dahilan hiton nga mga problema han im kinabuhi, diri ngay-an iba da man nga tawo, ngay-an an problema nakada han im sarili, di ba? Kaya minsan diri diretso nawawara it aton problema kasi gintututdoan kita niya nga next time, diri na in mangyayari in sugad nga bagay, di ba? Yaadto la gihap nga hi kita it nanginginabang hit aton lesson. Kay ano nga, di ba dati naaring kita, "Lord, kay ano nga gihaid naman nga problema di mawara?" Kasi didto pala, gintututdoan na kita ni Lord nga next time, asya na it im pagbubuhaton, nare-realize ta it aton mga bagay. Hi Lord la mismo gihap it nagpapa-realize. Di ba? Didto pala nabe-bless na kita nga bisan hit akon kakurian, kaya ngani, di ba? Bisan hit im kakurian, malipay ka. Kasi hit im kakurian, damo liwat it im mahibabaroon hit im experience hit im kinabuhi. Kasi pag di ta it naranasan, paano na kita hit aton susunod nga hit aton kinabubuwasan? Paano na kita matututo? Natututo pa rin tayo hit aton mga problema. Kaya praise God, di ba? Nga hi kita, it aton kinabuhi nga hi Lord it, kumbaga, it nagtitibog hit aton makina, kaya kita nagpapatuloy nga may-ada ta grasya, hit may-ada ta pagmamahal hit iba nga tawo kung paano kita mag-serve. Remember nga, yan hit aton purpose, mag-serve kita kan Lord, mag-serve kita hit iba nga tawo, di ba? Asya man it serve the God, serve the Lord, serve others, di ba? Asya it aton purpose, kaya nga sinisiring nga living sacrifice. Di ba? May-ada ta purpose, it living sacrifice, may-ada ta purpose, may-ada ta pag-asa, may-ada ta meaning hit aton kinabuhi. Diri na kita nabubuhay para la hit aton sarili, di ba? Kaya kapag may-ada ha aton nakikipag-away, hinumdumi ta, ano ba it nangyayari hin, bangin unay na kasalanan ko, unay na liwat, iyan hi nga tawo, kailangan nim unawain, diri nga diretso kita nabulos, di ba? So, we pray for it, pinag-iisipan ta. So, asya it an akon nakuha nga, kumbaga, takeaways han amon topic kakulop han Romans 12, it's about pag-asa nga. An title hit, Fueled by Hope, di ba? Na, naandar kita, namumuhay kita, dara hit pag-asa nga may-ada ta kan Ginoo. Kasi pag waray ta pag-asa, we're just living in vain. Nga parang waray la, waray purpose, waray meaning, waray ngatanan, wara na nim pag-asa nga mabuhay kun waray hit sugad hit nga hit aton kinabuhi. So, praise God, di ba, hit iya pagmamahal. Everyday ngani, nasugad mercy it ni Lord. Siya hin aton, hi agam, everyday mercy. Kasi kakulop nagkasala kita, pero, di ba, merciful hi Lord, gintagan kita niya hin panibag-o nga adlaw, di ba? Asya nga, everyday mercy talaga ni Lord. Kaya, praise God. Iya aton kinabuhi, ginahatag ni Lord. Thank you, Jesus. Siya. Thank you. Ikaw, bunso, kari na mag-share. Good morning. Good morning, ate. Good morning. Oh, an akon naman nga, an akon take away didto han preaching kakon. An akon nahisurat didi, actually, damo. Pero, naano na ni Insi, na-discuss, na-share na ni Insi an what is a living sacrifice, it aton fuel, it aton kinabuhi, it gasolina, it aton kinabuhi. Tapos, an akon didi is, ano naman it magiging resulta it aton kinabuhi yana? Ano it expectation, di ba? Ano it expectation ni Ginoo it aton kinabuhi, kun it aton gasolina, it pagmamahal ni Ginoo, it iya grasya. An akon didto usa nga nahinumduman aton take notes is how we serve one another, nga diri la yaadto hit sulod hit simbahan, kundi it pagse-serve hit iba nga tawo hit gawas pa hit simbahan. Diri la kita mamimili hit tawo nga aton kakaistoryahon, aton tawo nga bubuligan. Diri kita magiging, an tawag gani didto, transactional relationship. An transactional relationship nga, di ba, iisipon nim nga, kung paano, oo, kung it nga, paano niya maibabalik it im iginbulig it nga tawo. Yes. Kumbaga, an im return of investment. May-ada, may kapalit. Oo. Ganon. Kun kakaistoryahan nim ikida nga tawo, kakaistoryahan la ba nim hiya, kikilal-on nim hiya, kasi may-ada nim makukuha nga pabalik ha imo. Di ba? Asya it tinatawag nga return of investment. Which is not, which is, diri asya it igintututdo ni Ginoo nga diri ka makikisalamuha hit iba nga tawo kay kinikita nim nga may-ada nim makukuha nga maupay pabalik ha imo. Dapat it im iginahatag nga oras, panahon, hit usa nga tawo is magbubunga hin maupay nga ikakaupay daman niya. Asya it an akon didto nga, an akon take away didto nga, diri kita magkukuan hin, diri kita mag-start hin usa nga connection hit usa nga tawo, lalo na yana nga mga Kristiyano kita. Nga, masiring la, usa ka adlaw, kaistoryahan la nim. Wara na, kinabuwasan, di ngani kukumustahon, di ngani, di ba, nga, simple la nga kumusta, nag-aano ka, kumusta an adlaw, di ba? Kasi, it siring la hit nga mga pakiana, dida it nagtitikang, nagtutubo it im relasyon, dida it nim madadara it im sangkay, kun diri man im sangkay, hit pagdara ngadto kan Ginoo, di ba? It pagdara ngadto nim church, pagpapakilala nim kan Ginoo ha iya, di ba? Magiging, ano hiya, hagdan, step by step, foundation nim para magkaroon ka hin relasyon hit usa nga tawo nga mahiduduok nim hiya ngadto hit iba nga tawo. Kasi karuyag daman nim nga makakilala hiya hin tinuod kan Ginoo, kun paano an pagmamahal nga ginhatag ni Ginoo ha aton dinhi. Karuyag nim nga ipa-experience daman ha iya, di ba? Kasi it imo care, it im pagmamahal hit dida nga tawo. Diri la it kikitaan nim, ay, mayaman it. Karuyag hiya sangkayon kay mayaman. Mayaman, may-ada chance nga tatagan niya hin kwarta, tatagan niya hin chocolate, tatagan niya hin sabon, whatever man it iya mahatag nga material. Pero, kun may-ada nim genuine love nga tikang kan Ginoo, it nga pagmamahal nga im naramdaman, nga im natanggap tikang kan Ginoo, willing it nim ihatag hit iba nga tawo it nga pagmamahal, di ba? Kasi karuyag nim ma-experience naman hit nga tawo an im na-experience nga love, di ba? Di ba, makuri it pag-aghat hit iba nga tawo, pero Pangamuyoon nimo kan Ginoo, Lord, buligi kami nga mahiupod nam it kadi nga tawo nga gindadara ha im, buligi kami nga ikaw it maghatag hin kusog, pag-intindi hit ira mga hunahuna, nga ikaw it Ginoo nga pinakamaupay hit amon kinabuhi. Di ba? Asya it an akon take away didto kasi ako yana nga Kristiyano, praise God, nakukuan ko na talaga, na-experience ko na it value hit genuine relationship hit usa nga tawo, diri la nga bara-bara nga gidadamo it im sangkay, pero how do you connect with that person, di ba? Paano ka ba nga usa nga sangkay nga tawo? Ginkukuan ba nim, ginto-tolerate la, so, sugad ni Insay, to-tolerate la ba nim? Or ginko-correct nim hiya in a maupay nga pamaagi nga, di ba? Kasi it aton kuan niya, maging maka-Ginoo, pagkilala niya hit Ginoo talaga. Tuo nga pagkilala kan Ginoo. So, siya it an akon kuan, an akon take away. Ayaw pag-build hin relationship nga transactional. Nga it imo la pagkukuanon niya, ay, may-ada ko hit makukuha pabalik. Return of investment. Magkukuan ka, di ba, diri. It imo na, Lord, buligi kami nga madara it amon sangkay, mga tawo nga ginre-reach out, nga hingadto, nga makakilala hira ha im dama. Di ba? May-ada mga siring hit, may-ada mga ginpe-pray kan Lord nga, Lord, buligi kami nga mahiangbit nam in imo gugma hit iba pa nga mga tawo. So, asya. Thank you, asya la. Thank you, Bunso. Ikaw, Tatay Lito, ano it im ginpapasalamat kan Lord? Naka-mute ka, naka-mute. Diri ka na binabati. Ano? Ayan na, binabati ka na. Kulop an-am didto han anniversary. An gin-atake ni Pastora, kon hin-o an nakakarawat han ngaran ni Jesucristo. An karuyag sidngon niya, kon hin-o an nagpabautismo didto ha hadto nga lugar didto namon. Itinaas an kamot. Damo an tinaas an kamot. An waray, pwede ba, yadi man sa Buhat 2:37-38, di ba? Asya an siring ni Apostol Pedro didi, nga damo an nagpakiana ngani an iba nga mga Hudiyo o mga Hentil nga nagsiring. Ha 37, babasahon ko. Ako babasahon. Sige. Han pagkabati hini han mga tawo, nabido hira hin ura-ura nga nagsiring hira kan Pedro ngan han iba pa nga mga apostol, "Mga kabugtoan, ano iton amon bubuhaton?" Di ba? Pakiana. Nagpakiana hira. An sagot ni Pedro, siniring. Di ba? Siniring hi Pedro ha ira, "Pagbasol kamo ngan han iyo mga sala, ngan, ano ini? Ala, pagbasol kamo han iyo mga sala ngan pagpabunyag kamo ha ngaran ni Jesu-Cristo para masayuran, ano ini? Pasayloon an iyo mga sala ngan makakarawat niyo an Baraan nga Espiritu nga regalo han Dios." Asya it an sagbang ni Apostol Pedro ha ira. Kay nagpakiana man hira kun ano kuno an angay buhaton namon. An sagbang ni Apostol Pedro nasiring, "Pagbasol kamo ngan pagpabautismo kamo basi makuha an iyo mga sala." Asya it ano, hala, Ano an imo ba idudugtong? Yes, Tatay, oo. Nabasaan ko daw it niya. Pag, di ba, pag, yan, ako yan, nga Christian ako. Itim hin magkakasala ka. Diri na it nim, diri la nim pinapabay-an nga it niya magkuan la it im utak, mag-circle, circle, circle la, di ba? It imo ginagawa is imo itinatawag kan Ginoo nga, "Lord, ginsusumat nim, ginsusumat nim nga nagkasala ka, ginsusumat nim kay ano ka nagkasala, ginsusumat nim an sitwasyon nga nagkasala ka." Tapos, ikaduha, nangangaro ka hin kapasayloanan hit imo, han imo mga kasalanan. Tapos, didto hit niya im, han niya im pangaro kan Ginoo hin kapasayloanan han imo sala is imo ginkukuan niya, "Lord, buligi ak nga diri na ak, na diri ko na it uliton nga ak pagkakasala." Di ba? Asya, asya na kan kan tatay ko, anya. Nagkukuan ka, nangangaro ka kan Ginoo nga, una, pasayloon ka, ikaduha, buligi ka, buligi kita, nga diri na kita pinakasasala, di ba? Diri na kita mag-otro pa hin pagkakasala. Kasi, kun paulit-ulit nga diri ngani kita nagre-repent, subong han gibasa ni tatay. Diri kita nagsisisi aton pagkakasala. Diri kita nahibabaro. Di kita nagkukuan, nagtatanom hit aton utak nga mali ngay-an it. Nya diri it karuyag ni Ginoo nga pagbinuhaton pa hit iya mga anak. Kay di ba, nadiri nga niya hit kasalanan. So, asya la na ako. Thank you, tatay. Kakapi kami. Thank you, ate. Ikaw, Ate Sol. Thank you, Tatay Lito. Ate Sol, ada ka? Pwede ka mag-share. Hello, good morning, everyone. Morning. Thank you sa mga sharing. Namamati ako. Na-bless ako sa yung mga sharing. Kaya ako naman, which is hindi ako nakapag-church kahapon kasi waray bantay hi Lola kay may nag-perform hira Jinel han ira niya everyday nga Monday to Sunday nga iya hike-hike it magprinaktisan it nga sayaw. Wait, ito, na ako gihapon pangaro han Ginoo nga, so, na-bless din ako kasi, kamo, namroblema na naman ako, sabi ko, naghulat gad la ak nga, "Mama, an akon costume," siyempre, pag masugay, may costume talaga yan. So, hiya ko, nag-observe lang, nag-ano na kay ano, pero sabi ko, "Lord, kaya ko 'to." Tapos, biglang nakaka-bless kasi biglang han, kuan na, Saturday, han Saturday, may-ada niya dara-dara nga, kuan, costume. Nagrenta ak man, may adi na nako. Buwas na nga lang ako ng Sunday na. Hala, anak, di ako makakapag-church. Oo nga eh, inaano ko nga, pero nga lang, takay, ano nga oras nga, nagtakay nga lang, kulop na ako mauli na naman. Tapos, asya eh, nga, nirentahan ko na ng mama. So, grabe, nga iya costume, sabi ko, so, Lord, tingnan niya yung costume nga. Siguro, damo nang ginamit. It takay, it nga mga, ano ba nga, seda, it nga mga, ano mo na, mga sayaw-sayaw nga mga magninipis nga. It mga tinahi-tahi la hin kuan. Takay, nahadlok ko pagplantsa, wara dida hiya. Ako na ginpinangipitan an iba, an mga props-props ba. Tapos, asya eh, tapos, sabi ko, han aga na, namroblema na naman hiya, ahong gabi. "Mama, may-ada dinhi Santo Niño." Sabi ko, "Wala, gamit niya naman po." Dida nga lang ito, dapat ba, ambot nga na ako, wara. Di ko aram kung magpo-provide, kung ano. Sabi ko, ano, basta wara, wara la. Tapos, basta nga gumikan it hiya, sabi ko, "Ano ba yung Santo Niño, Santo?" Kailangan kasi siguro, it nga mga sugad it padul-ong nga sayaw, mga kuan. So, asya, ta, hanggat nagpasalamat din ako pagdating, ano man, anak, successful an kuan, an iyo. Okay man, mama. Diin ka man han, ano, may-ada nim Santo Niño. An akon classmates, pinalit, asya. Pero wara talaga hiya aro hiya akin mga ipapalit, ano, wara hiya. So, asya, nagpasalamat ako dahil nahuman na niya pinaka, ano, mga maiha man niya nga practice-on. So, hiya ako kay waray man makapag-church, nag-aram, parang review-review la han amon mga anak, an akon mga nabasa hadto. So, asya, nagbasa kan Marcos, tapos yun, so, Galacia, asya, may nga paulit-ulit tala, ganon, mga Hebrew 12. 14 to 15, tapos Roma. It nga about relationship with God and neighbors, asya na it na, it aton pakikipagrelasyon ba, it aton kapwa nga, do we really consider ourselves na nakakasunod, nasusunod ko it mga sugad hito nga, ako magin sa tan-o na akon sarili nga, nagagawa ko ba it nga, it akon, it relasyon ba, relasyon hit Ginoo, tapos relasyon hit aton kapwa, okay nga, naiintindihan ta ba it Ginoo? Naiintindihan ko ba ini Ginoo nga sugad? Naiintindihan ko ba kung ano, what Jesus taught nga mga sugad? So, asya na kinuan-kuan ko na la nga, kumbaga, binulay-bulayan ko it na, kung ano, nga kailangan talaga. Sabi ko, tinatanong ko sarili ko nga, basta it pag-ibig talaga, pinaka the best. Kaya, it nga Galatia 5 talaga, 20 to 23, talaga, dapat ada, may-ada ta hit. Sa totoo lang. Kasi, lahat eh. Kailangan kung walang pag-ibig an ngatanan, di mo gagawin. Sa totoo lang. Kay, frankly speaking, sugad na kan, kumbaga, iya ko sugad kan Binsoy, ani Binsoy namamati. Talaga, salamat kan Ginoo nga, adi tak patient, adi tak kuan, may-ada ko na love. Kasi, minsan nakaka-stress kasi. Kasi, although, hindi ko pa naman sinasabi kan doktora nga, pirmi hi ako it ginkukuanan ba nga, oh, san mauli hi kuan, hi ako, gintatakpan pirmi ba? Sabi ko, ano tawag ko doon nga? Ano ba an siring niya? Tumawag at hi doktora. Kay wara man dinhi. Ano, wara pa at. Ha? Ano siring ni Bintoy? Di ba sabi niya 15? Kaya ako na, palinawagan ko. Diri kasi, may-ada kas patron kasi dida ha amon. Kaya, sige, ngay-an. So, ganyan. Minsan, asya it nga, talaga na, kinukuan na, imbis na mag-iisog ak kan Binsoy, nawawara, nawawara it akit kuan. Kay ano nga, so, asya it, so, yana nga aga. Gin-obserbaran ko la niya, obserbaran talaga. Kaya ako, nagmamata naman ako. Pero kay, karag hiya, maging, magsarili ba hiya, nga kuan nga. Ano sabi ko, mag-ano, di pa rin nagbubuhat na ako. Di pa rin nabuhat. Nga, ano nga bata, nga na, it nga nakukuan ba? Sana, it nga, sabi ko, hi Binsoy, magsarili ba, it iya, actually, siring nga iya, initiative. Nga, diri na ak ma-stress ba, kada aga. Aram naman it iya trabaho niya. Diri ak niya pagkulawan kun ano it ak sugahin. Dapat kunta na atin na-focus na, pasalamat na ak nga ma-focus na ak kuan. Diri na ba ak magkikinuan? Diri kay adto lagi hapit ak na-stress ko, ano daw, tawaga kay dapat iya may tungkulin ba? Pagkuan kun ano it mga kuan. So, asya it kikinuanan nga, di ba, love your, ano, hit imo kapwa, mahalin mo. So, asya it pinangangaro talaga it Ginoo, Lord, tagi it kasingkasing nga imo nga, it nga, pagkumbaba, mapasinalamaton, it nga, puno hin pag-ibig nga, sugad iya paghigugma ba nga, waray pinipili. So, asya, bisan talaga ano, kuan, kailangan may pag-ibig. Salamat. Na, an akon mga kinukuhanan niya na nga week. So, siyempre, kumbaga, may-ada ko pagkuanan pagtaga-eleksyon, di pa nawawara, mga sugad, pero, taga, doon ako na-hurt, nga eleksyon day, sabi ko, basta nga di ak mauli December, nagsiniring ko na, di nga nak ak mabuto, di ak mauli December, buti na lang hindi natuloy, asya. Kasi, makuri, kung higugmaon mo hiya, tapos adi it luyo. Kasi mga sugad nahihibang eh. Naku, ano, nawawara it pagsunod it Ginoo kay basta asya. Diri maupay. Kaya sabi ko, hat nga kan kuan, diri kay uli talaga December election na to na. Ay, nanunuoy mga tawo nga nakikita ko sitwasyon nga sugad, nagkukurontra hira, nagkukuroan. Wara na pag-ibig han ngatanan nga bisan ka usa nim ka anak, wara na. So, sige, salamat pa rin, Ginoo. Patuloy talaga, asya, patuloy pa rin kita magkuan. Kasi talaga, Ginoo. Maupay nga akon basa talaga. Pati it nga kuan, it nga Killer to Killer, it nga kan Saulo nga. Ginbasa ko, di ba, nga, it nga, di ba, Saulo, kilala ta, di ba, ginbasa ta na, it nga kasalanan, masugad, di ba, masugad mga tawo, sugad, may ta ngani kuan, it nga makakasala, nakikita ngani nga nagkukuan it Ginoo, Jesus, it nga na, Jesus, kay kuan man ngani it. Mamatay tawo man ngani it, kuan man ngani it. Parang wara, Ta diri kita nagtitiwala nga nabag-o na hiya, nabag-o han Ginoo, nga sugad ba? Adto din. Pero mo Saulo, maupay, basta gusto ko ito nga sugahit nga mula sa mamatay tao, ta naging preacher. Nga sugahit. So, asya, waray pa kapagsimba kakulop. Pero anyway, waray, nagkukulaw kan live han kuan, han kabalagnan. Waray, di ko naintindihan. Although nakikita ko hira Kuya Lito, ngada han kuan. Kay naka-live man hi kuan, hi Pastor Ron. Ngada han pagtikang, asya it. Waray, di ko naintindihan. Makuan an speaker ambot kun kuan. Pero maliwanag, maliwanag. Pero an sound la an di ko kuan. Pero tay ko na kahuman han pag, waray ko magkaintindihan han Pastor kuan, Jared na. So, asya, salamat. Sabi ko, "Hay, natutuwa ako." Sabi ko, "Hala, kadamo it adto hira, adto hira kadamo at nagkukuan simba." Ato nga asawa ni Nilda, praise God. Salamat sa Ginoo nga, kumbaga, lumalago na, patuloy na nila, lumalago pa spiritual, ano ba, ni Sister Nilda. So, siya, kukulaw ga ka, kakulop, takay malabo, makuan an boses. Nagka-live ma, ati kuan. Ngada pa han ira pangaon, ngada pa kuan, hi Pastor Ron. So, asya, thank you. Thank you, Kuya Lito, and thank you, Leah. Thank you, Pukay, and happy birthday to you. Sasa. Happy birthday to you. Thank you so, so much. God bless. God bless. Praise God. Nanay, ikaw. Kuya Lito, basaha it nga kuan, ha? Mga Gawa. Maupay hiya nga istorya. Binasa ko na nga eh. An Mga Gawa 9, 1 to 6 to 10 to 16. Basta, maupay an kan Saulo. Maupay. Oh. Paulit-ulit. Okay. Sige. Okay. Asya la kami, asya la kami, Kuya Lito. Bye-bye. Nanay, ikaw, ano it im praise report? Thank you, Ate Sol. Salamat. Nanay, ada ka? Karuyag na mag-share. Nay. Kaya ako, kuan, na, kasi di ba, may-ada ko free time. Praise God. Dati kasi pag nag-church, lalo na pag may-ada na bag-o nga kuan, dito ha, may-ada ko bag-o nga sister nga nadadara. Ginki-cater ko an amon upod, nagchi-church kami, pero after kuman ha church, nagala. Kasi syempre, fellowship o kaya bonding. Asya an nangyayari ha akin, na parang to the point nga, di ba, sabagay, service, kumbaga ha akon, service ko lagi hapit nga, diri ak nakakapamati han preaching, tas pag may-ada urhi nga sangkay ko nga adi ha gawas, pag-iinabangan ko hiya para makasad han church, o pagkatima han church, magawas, magala kami diretso kon masisingad han park. Pero yana nga kuan, yana nga, di ba, wara ko work, so almost 1 month na. Pero naka-weeks nga nasisingad ka church, like, diri ak nagmamadali, or dati pag nagde-day off, permi ak nagmamadali, kay it nga kala muli. Kasi, no, na-enjoy kita time kasi pag yata ka church, it nga pagkuan hit aga, diri ak nagmamadali kasi sakto daw may tak oras diri paggigikan, diri sugad dati, o pag nakatukan dati kasi akot. Tagdani ngani, nagpa-praise and worship na han pag-aabot, tagdani pag natempohan kuan-kuan, an tawag hin, MRT, every 7 minutes kasi it kuan. So, dako hiya nga oras pag natitempohan kuan an MRT, tapos nakakakuha ak la hin taxi. So, yana, nagbabike la ako pag-adto ha church, tikang ha MRT. Na, mas na-enjoy ko an oras ba? Yana nga kuan. Tapos didto ha church, it ak pinubuhat kasi, di ba, every Sunday talaga, praise God, hit amon church. Ginki-cater it mga OFW. Free it lunch. Talaga, may-ada talaga nagluluto hira, tagtulo ka putahe, tas pero may-ada sabaw. Tapos it akon binubuhat, dati nasugad, han may-ada ko pa trabaho, nasugad, karag-karag ko na mahitid nga makapanhugas, ah. Kasi, ano, paano ko maglilingkod it akon ha church? Kumbaga, hit time nga may-ada ako sugat dati. Tapos, naiipa talaga ak ngin may-ada mga tawo didto nga nanhuhugas. Tapos, it nga, asya na, hanya na naman, as in, every Sunday talaga, tikang han binalik ak didi, pagkukuan, naghuhugas talaga. Tapos, hira naman, eh, na, parang pag ina-approach sila, "Hala, sis Jeka." So, pag hira nagbubutang didto hin pinggan, masugad hira, "Sorry, kay dudugang it hugasan," sugad, sugad. Pero nga ako, pagtipagikan pa la ak dinhi ha balay, excited ak manhugas kasi nasugad ak, "Lord, today I'm going to serve you by washing the dishes." Maghuhugas ak hit pinggan, asya it ak way hit akon worship yana nga adlaw. So, nag-enjoy ak. Tas, it iba, parang ha ira, wara la. Ay, every Sunday, asya it akon kinukuan nga worship ko kan Lord. Siyempre, didto hit worship service mismo, and then hit kuan, hit pag-serve, hit igkasi tawo ba, and then tagdari nga nakit nasugad, paano ako makakapaglingkod hit akon igkasi tawo. Yana nga adlaw, hit physical talaga ha, kasi iba talaga nga iba it ak joy ngin sugad hit, kasi di ba, hi ako nasanay ak, limitado ak hit akon oras, it akon nahikukuan, it ministry talaga is teaching. Di ba, pagtutdo. And then, may-ada talaga gintuturo hit aton. May-ada talaga nga may-ada pagtutdo hit aton lawas nga service, physical. So, kaya ako, asya it na-enjoy ko, sugad kakulop. And then, every kuan, every Sunday, asya it. And then, about naman it kuan, hit preaching. Kaya ako, it akon prayer talaga, didi hit amon church, is it kuan, it tawag yan, it preaching nga solid, nga theological, ngan hin may-ada biblical background. Kasi, tagtana, lalo na didi ha kuan, didi ha Taiwan, it mga OFW. It karuyag talaga maihatag is comfort. Di ba? It ma-comfort it tawo kasi malungkot, makuri it buhay OFW. Tapos, an ak naman naramdaman is magiging, karuyag ko la talaga maging honest. Like, sugad ka kulop. It nangyayari, tagdanay, it preaching, nagiging man-centered, in a sense nga it pangangailangan hit tawo is it nagiging main point. So, nasugad talaga, sana Lord, magkamay-ada kami hin ma-train it preacher nga worship service Sunday, hi Lord it mahitataas, hi Lord it ma-exalt, diri tawo, diri problema hit tawo, diri pangangailangan hit tawo. Kasi kon pangangailangan la hit tawo it kukulawan, hi Lord diri it hiya, ano it tawag hit? Nangangalimtan ko gad nga term nga pirmi hit, it nga ginbe-baby. Ano it tawag hit? Di ba may term? Papaura. Oo, asya it. Hi Lord, diri talaga it niya pagpapaurahon kun ano it aton kailangan hit ina aton la. Oo, hi Lord naghahatag hit aton pangangailangan. Yes, provider ta hi Lord. Pero, di ba, nasugad ngani ha Mateo 6:33, unahan hi Lord. It tama nga pagkilala kan Lord, ngan it tama nga pagsunod ha iya, ngan bisan diri kita umaro, nasugad didto hi Lord it maghahatag. Kasi maaram hi Lord it aton pangangailangan. Asya it tagdanay it akon sa, though nagigets ko kung kay ano, karuyag ta i-comfort it usa nga tawo, lalo na, nasugad pa kayo, didi hit mga OFW, iba it situation didi. It unang-una nga karuyag makuan is comfort hit tawo nga makuri, may homesick, sugad. Kaya lang, nawawaraan na, unang-una, nawawara it pagiging banal hit Ginoo. Nagiging kuan na la ba hiya, nagiging provider na la hi Lord, diri na hiya nagiging banal. So, kakulop talaga, nasugad, it ak prayer pirmi every Sunday, Lord, tagi kami hin nga magkamay-ada hin training. Kaya nga han kuan, di ba, han, kakanat, first week han May, di ba, may-ada kuan, may-ada seminar, di ba? Haros usa ka semana nga wara pa kaka-attend han prayer meeting kasi may seminar didto. Super na-enjoy ko hiya. Kaya lang, an tawo, or an mga member, or an mga leader, an ira interest, diri gud na kadto han training. So, Asya it akon kakulop, like, Lord, sana it preaching nga God-centered, diri man's need-centered nga sugahi. And then, fellowship, importante it fellowship ha aton. Like, sugad dida ha Banuyo, may-ada nawawara, or may-ada nanghihina, importante nga bibisitahon, kakamustahon, kasi, di ba, diri ta aram kun ano it aton, it nangyayari hit usa nga tawo. Kaya lang, asya it sugad dida ha church, kulang hit ministry, kulang hit worker, kaya ngan kulang hit training kun paano pagbubuhaton. Kaya damo talaga it mga, kita mismo nagkukulang kita hit aton igkasi-tawo. Hi Lord diri magkukulang ha aton hit kun paano kita magsusunod ha iya, pero hi kita mismo hit aton igkasi-tawo, nagkukulang kita. Kaya permi ta ig-pray nga magkamay-ada hin leader, hin hi kita mismo, igkuan ta nga it aton goal, di ba? Kailangan may-ada ta goal nga hi kita, diri la kita hin tubtob hit sugad dinhi, kundi hit sunod nga bulan, sunod nga tuig, dapat may-ada ta progreso nga hi kita mismo magin leader. Kasi kailangan talaga hin, diri leader nga magpipinanugo or leader nga leader kasi hit magaling, kundi it pag-aghat ba hit igkasi-tawo. Kun may-ada nanghihina, bibisitahon. So, guys, an am topic kakulop nakara kami Genesis. Genesis, mahunong kan Esau, kan Esau ngan kan Jacob. Tapos, asya at naging an humbleness, about humbleness. Kaya lang, it humbleness kasi, nagiging, it nga, makuri hiya maging makamit kun talaga waray ta pagkahadlok hit Ginoo. Kasi, kay ano kailangan ta maging humble? Diri la nga para hit aton sarili, kundi kan Lord nga karuyag ko maging humble kasi diri ak nagbubuhat hin maraot hit igkasi-tawo kasi nahadlok ak hit Ginoo. So, kun diri tama it purpose kun kay ano dapat kita maging humble, makuri, nagiging makuri hiya kuan, nagiging makuri hiya makamit ba? An amon topic an kakulop is about humbleness. Humbleness kasi may blessing. Humbleness nga magkukuan hin repentance. So, nawawara na talaga an pagiging banal han Ginoo. Na, an nakukuan la, kasi gugmaon kita hit Ginoo. Grace ni Lord, iginhatag ha amon, ha aton. Kaya dapat maging gracious liwat kita hit iba nga tawo. Like, sugad hit, makaharadlok kay bisan ha akon tagdanay, or diri tagdanay, di ba, it aton prayer is magkamay-ada kita hin pagkahadlok hit Ginoo. Kasi kun pagkamay-ada kita hin pagkahadlok hit Ginoo, nagiging matadang it aton ginbubuhat. Kasi may-ada ta Dios nga nagkukulaw ha aton, may-ada ta Dios nga maghuhusga ha aton. Ngan didto, mas makikita ta it gugma hit Ginoo. Ngan haluyo hit aton, hit iya pagiging baraan, ngan hit iya Dios nga dapat kahadlokan, di ba? Mas ma-appreciate it love. Kasi, di ba, didto ta makukuan nga, hi kita, it Dios nga gamhanan, it Dios nga nagpaparos, it Dios nga napatay, it Dios nga nag-iisog, ginkaluy-an kita. Mas na-appreciate it love didto ngan kun paano dapat maging tunay nga humble. Diri nga nauuna it love. Kasi, di ba, it Old Testament, ano an una nga ginpakita ni Lord? Di ba, an iya pagiging banal? Pirmi an purpose ni Lord didto han nga pagpakilala niya didto han mga taga-Israel is para hiya sambahon ngan kahadlokan. Kasi kun diri, kun kikitaan ta la hi Lord nga love, nga provider, paano kun diri ig-provide ni Lord it aton pangangailangan, edi mag-iiniiya la kita. Kasi waray Dios, waray Dios nga nabulig, waray Dios nga nagpapagaling. Di ba? So, it aton, asya it an aton prayer nga, Lord, it kuan, it preaching nga hi ikaw it ma-exalt, it worship nga hi ikaw talaga it, hi Lord talaga it sisimbahon, kilal-on hiya, dapat kahadlokan, it iya pagiging banal, and then masunod nga, oh, banal hiya, ta matadang hiya, pero mahigugmaon liwat hiya. So, asya, nasugad ngani didto, an kan Esau, An pagpapatawad ni Esau, nagdara hiya hin blessing. Inasugad dida han Bible. Nasugad, God loves, hinigugma niya, hinigugma han Dios si Jacob, pero iya gin, ano tawag hin? God loves Jacob and hated Esau. Ano in sa Tagalog it hated? Diri necessarily nga kinaaringtan. O kon it direct translation kasi it hated, kinaringtan. Pero, kinaaringtan nga. Pero kon kukulawan an kinabuhi didto ni Esau, hi Esau talaga an nag-prosper, mayaman. So, paano nga gin-hate ni Lord hi Esau? Ano nangyari? Ano an kuan? So, di ba? Kasi ginpabay-an han Dios si Esau. Di ba? Hi Jacob, nagpuri hiya kasi gindidisiplina han Dios kasi asya an paghigugma han Dios. Diri la mahiunong hin prosperity, diri la mahiunong hin pagpapala, kundi mahiunong han pagdisiplina han Ginoo. Kasi it iya ginhigugma, iya gindidisiplina. And then, it usa nga tawo, pwede hiya maging mayaman, maging magaan it kinabuhi, kon diri hiya papakialaman hit Ginoo. Pero hi aton, kon diri kita papakialaman hit Ginoo, pwede kita yumaman. Kasi actually, it aton pag-iinintindihon. Diba? So, asya la. Ay, kuan hit aton sarili. It pagkilala hit Dios nga dapat kahadlukan, kahiya, it Dios nga banal, Dios nga nagpaparusa, Dios nga matadong, kaya it iya pag-aro ha aton, pag-aghat ha aton nga maging matadong. Thank you, Lord. Asya la, praise God. Praise God. Thank you, ate. Kay ako, may-ada ako nag-add kay ate. Ano, matulog pa ako. Kay ako naman, hit akon journey dida ha pag-church kasi, di ba, 1 year na kami ha Victory. Nga, dati, ha nag-worship ak kan Lord, pag-worship song. Di ba, pag may mga kanta. Nangangauraw ak kay damo na ak problema, di ba? Nangangauraw ak, kino-worship na ak ha church, kay damo na ak problema. Pero yana, nag-worship na ak kan Lord kasi di ko, it nga parang, diri nim, it nga wara nim pagsudlan hit im kasingkasing kung gaano ka ka-happy. It nga happiness nga, hala, asya it akon Lord yana nga ginsasamba. Asya it siya da nga, hiya in it akon Ginoo nga ikinakanhi. Nga nag-uuraw ka na kay it nga, it im kasingkasing punong-puno hin kalipay, nga hiya it im Ginoo, nga naturoy ka niya, di ba? Kasi diri man it nga nahitudyan ta hi Ginoo, hi Ginoo nagturoy ha aton. It nga, basta asya it nga tuwang-tuwa ka, hala Lord, kakuan ko, ka-bless ko. It nga, di ba, masugad didto ngani, masugad pa nga didto nga an im dugo, iginpunas mo ha amon, dumana, nga dinanok an im dugo para hikami magkamay-ada hin kaligtasan. Nga, hala, asya na kit Ginoo, nga sugad, di ba, nag-uuraw ka na kay super blessed ka. Kaya ngani, kaya may-ada man hit kuan, same hit kan ate, kuan, idea nga, it nga, sugad naman han kan Pastor Bong, di ba, ate, CCF na sugad hiya. Kaya pag nakadto ka ha church, pag nagwo-worship ka kay Lord, diri nga i-worship nim hiya kay damo it im problema. I-worship nim hiya kay tuwang-tuwa ka nga hi Lord it imo Ginoo. Kaya ngani worship, parang i-exalt, itataas nim hi Lord. Asya, pero asya, nag-iiba talaga it imo worship kan Lord ha kaihaan, kaya talaga maupay it nga may-ada nim talaga communication kan Lord, ano, maupay talaga hiya, nag-iiba talaga. Na pinapakita ha im mismo ni Lord kun paano. Actually, na nakaka-bless, no? Bisan ngani sugad yana nga aga, di ba, may-ada naman bag-o nga nahibaroan, ha bawat usa nga aton sharing, damo it aton nahibabaroan. Kasi minsan aram naman talaga it mas gud ngani kit, ay, nabasa ko na nga it han una. Pero pag yana, oo nga yana siya, it, minsan pa iba pa it iginre-reveal ni Lord. Ay, maaram man kita, ano, isa mat naman. Pero di ba, I mean, nakaka-bless nga may-ada ta dinhi group nga nagfi-fellowship kita, di ba? Praise the Lord. Ay, kasi ano, it nga, an tawag hin, habang kita kasi nagmamature, nagmamature, ibig sabihin na mas nagiging, nag-iiba it aton pagkilala hit Ginoo, nag-iiba na liwat it aton paraan hit pagwo-worship ha iya. Di ba, kung dati na-approach ta la hi Lord, nagpo-pray kita, "Lord, kasi karuyag ko hin healing, karuyag ko hin provision, karuyag ko hin healing." Yana kay nakukuan ta na, mas natikalarom it aton pagkilala ha Ginoo. Iba na ta na liwat hiya kung paano daogan. Di ba, like, dati, diri na kita, like, bisan kung dati, diri kita nag-aaro hin provision, health, yana, nagpa-pray kita, but along the way, hit aton, habang mas natikarayo, natikahalarom it aton paglalakatan, iba na it aton inaaro. Like, di ba, karuyag ta hin service. Ay, oh, kung paano kita magse-serve, karuyag ta hin leader. Like, may-ada kuan, may-ada progreso ba? Kasi dapat naman talaga nga may-ada progreso. But mas nakaka-bless kasi, Lord, diri man kami sugad hin mag-share dati. About la hin kuan, thank you, Lord, kasi sugad hin sugad sada, sugad sada, preaching. Di ba? Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Asya, kailangan talaga. It nga, mas nagiging totoo hit pulong hit Ginoo, in a sense nga, ay, tiyan, he, asya ini nangyayari kasi nabasa namin. Like, sugad ha aton yana, kailangan ta talaga i-pray kada tagsa kasi ipakiana, hain hira. Di ba? Hahain na naton iba nga kabugtoan, may-ada nanluluya. Ay, Lord, paano it amon pagbubuhaton? Di ba? So, asya, paano kita, kaya hit, iba kita nga sitwasyon, kaya iba it aton, it pagtatawag ni Lord ha aton. Pero, ganun pa man, asya, kaya ta maglingkod kung talaga, an tawag hin, it nga hihingyapon ta hit paglingkod hit Ginoo. Kasi bisan kun hahain kita, kun estudyante, kun nanay o tatay, kun nagtatrabaho, kaya ta maglingkod hit Ginoo. Di ba? Kailangan ta la maging available. Kung paano ta igahatag kan Lord it aton, ayun. Oo, ito talaga pagiging available. May-ada ko like share ha iyo ha church. An akon ka co-teacher, teacher hit mga kids didto, nanay hiya, tas an iya asawa kuno, kuan da man, call center. Tas nagpakiana kasi hiya akon, estudyante ak, was like, ay, nga anak, na-eskwela ak, nagtatrabaho ak ha call center. Nasugad naman hiya. Hala, paano it im nabubuhat? Nakakapag-church ka, nakakapag-serve ka hit kids. Kasi di ba, panggab-i it im trabaho, so dapat yana nga adlaw nakaturog ka na. Nasugad hiya. Kasi it ak asawa, diri niya kaya mag-church kuno. Kasi pag adlaw, pagod na siya, gusto na niyang matulog. Sabi ko, blessing talaga ni Lord kasi kinakaya ko, di ba? Pag Sabado ngan Domingo, nababaliktad it ak katurog. Pagka Lunes na naman, iba na naman it ak katurog. As in, it nga, blessing talaga ni Lord nga nakakaya ko hiya. Kasi dati di ko in kaya, ate, nga pagka araw, gising ak. Di ko talaga it kaya, as in talaga katurog akon adlaw. Kasi di ba, baligtad man it akon pagkaturog it iyo. Pag gab-i, buong gabi, gising ak. So, dapat pagkaturog, aga. Pero pag Sabado ngan Domingo, binabaliktad ko it ak katurog. Pag gab-i ak nakaturog, adlaw gising ak. Kaya pag Sabado, bali it akon gising ak, almost 24 hours ak nga gising it Sabado. Pero di ba, praise God. So, Lord, blessing talaga ini nga kinakaya ko. Kasi dati di ko man in kaya. Naghubsakit talaga ak gumawas hin adlaw, as in. Kasi, ay, pagod na ak, kuan na ak, hubsakit talaga ak. Pero kasi, hi ako naman, actually, di talaga ak makaturog. Nadiri talaga ak magkinaturog kasi it nga at the same, nasasayangan ak hit adlaw nga nalipas, nga parang oras nga nalipas. Kaya diri talaga ak makaturog, diri ko kaya kumaturog hin halabai, diri ak makaturog. Kaya nasugad, blessing na talaga nga